di sini ada soalan tentang bagaimana hendak memujuk untuk apa pesakit ataupun mereka yang diuji cabaran kesihatan ni untuk melakukan ibadah solat Okey, yang biasanya dalam keadaan kesakitan. okey. Terima kasih Aida. Bunyi pertanyaannya, macam mana orang-orang yang sedang sakit kanser, yang teruk, yang sangat bersangatan melakukan ibadah salat? Okey. Bagus pertanyaannya. Sebelum Ustaz menyebut bagaimana caranya, bagus juga diketahui bagi orang-orang yang sakit, walau bagaimanapun tenat sakitnya, salat sama sekali tidak boleh ditinggalkan. Setiap mukallaf maknanya orang yang dibebankan dengan ibadah salat, baligh, akil, yang panggil dengan mukallaf. Mukallaf maknanya dia berakal, umurnya sudah sampai baligh. Itu sebabnya orang-orang yang kena penyakit kanser, umpamanya umur 50, 60, 65, mereka mukallaf, umurnya lebih daripada 14 tahun, fikiran sedang waras, itu akil. Ibadah salat adalah ibadah yang tak boleh ditinggalkan sama sekali bila masuk waktu. Ustaz sebutkan dulu perkara ini karena sabda Nabi, awwalu ma yuhasabu bil abdi yaumal qiyamah as-salah. Iza salahat salaha sa'iru amalih wa iza fasadat fasada sa'iru amalih. Pertama-tama yang Allah akan tanya pada hari kiamat nanti kepada seseorang adalah tentang salatnya. Bila salatnya sempurna, maka amal-amal lain ikut sempurna. Bila salatnya tidak sempurna, amal-amal lain ikut tidak sempurna. Begitu kedudukan ibadah salat. Hanya saja prinsip dalam agama, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Al-Baqarah ayat terakhir 286. Allah tidak beratkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Allah kuatkan lagi ayat 15 surat At-Taghabun, ittaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Itu sebabnya kata Nabi, bagi orang yang tidak mampu salat berdiri boleh duduk. Bagi yang tidak mampu salat duduk boleh berbaring. Oleh sebab itu, sesuai dengan pertanyaan, macam mana Ustaz orang-orang yang sedang teruk sangat sakitnya? Selagi fikirannya waras, dia masih ingat lagi, dia hendaklah salat semampu yang dia boleh, walaupun dalam keadaan dia berbaring, walaupun ketika itu dia tidak dalam keadaan menghadap kiblat. Family, kalau boleh tolong ambilkan mereka wuduk, walaupun dengan spray, atau dia sendiri boleh spray tangannya atau mukanya, bagaimana urutan wuduk seperti biasa, sebab Nabi SAW bersabda, tidak sah salat tanpa wuduk. Kalau tak boleh wuduk, tayamum. Dalam keadaan macam mana dia baring ke, dia duduk ke, dia cukup baca setiap rakaat surat Al-Fatihah saja. Sebab itu yang rukun. Rukuk cukup dengan isyarat saja. Begitu juga sujud, walaupun dalam keadaan baring. Allah Subhanahu Wa Taala terima semuanya itu. Sebab agama Islam ini adalah agama yang mudah.
Lain halnya apabila dia sudah tidak lagi ingat. Itu maknanya dia bukan mukallaf lagi. Bagi mereka insya-Allah tidak diwajibkan salat. Sebab ingat itu sangat perlu. Sebab rukun pertama saja mesti niat. Niat perlu kepada ingatan. Bacaan Al-Fatihah perlu kepada ingatan. Itu yang dapat Ustaz sampaikan Aida secara singkat.